March ni 19, 2026, Thawlehni a ni a. Nitin Sabbath School zirlai kan zir ṭhin kan zir ho leh ang a. Tukin zing dar 4 leh minute 36-a ni a chhuak ang a, tlai lam dar 5 leh minute 55 ni a tla ve leh ang a, zirtawp, Thawlehni a ral dawn a nih. Rinna chu hriatna a ni lo tih kan zir dawn a, poimaw dawn hle mai. Isua khan anṭam mu fang khat tia lek te rinna pawh nei ni ula, tlangte hi a awmna hmun sawn turin thu in pe ang, tiin a sawi a nih. Tlangte awmna hmun sawn tur khawpin rinna anṭam chi tiat lekin nei pawn a ti a. Anṭam chi chu hmu lo kan awm lo mai thei a, tak te a ni a. Mai chi te, dawnfawh chi te ai chuan te tak te a ni, vaimim chi te ai pawn te a. Vaimim fang khatah hian chan dar te leh anṭam chi chu 50 vel a awm mai thei tiang khawp kha a ni a. Chutiang tiat lek pawh rinna in neih chuan tlang hi sawn rawh i tih pawn a insawn mai ang a ti a nih chu. Mahse, kan rinna hi chu chak lo mai thei tur u. Chutiang tiat lek rinna nei pawh chuan danglamna lian tak a thlentir thei a ni a. Chuvang chuan rinna hi thil poimaw tak leh thil ti thei tak, mihring kan nihna anga kan tih theih hauh loh tur thil ropui tak te min tih theih tir tura chak tawk a ni tih a chiang a. Rinna hi thil kan tih theih ang pawh ni lovin, mihring kan nihna anga kan tih theih hauh loh tur thil ropui tak min tih tir theitu a ni a ti a. Rinna chuan chhandamna min thlen thei a. Mihring tih theih ni lo. A rinna kan rinna khan Isua Krista kha min chhandamtu ni a, Calvary Cross-ah min chhandam, keimahni tlan tura thi, chu chu kan rin chuan chhandam kan ni a. Sawi tawh ang khan, Kohhran pawl ṭhenkhat chuan Isua khan min chhandam hman lovin a thi an ti a ni. UPC Kohhran hian i ti ang aw. Mak thei khawp mai. Mahse, an rin dan, an hmuh chhuah dan kha kan va hriatthiampui lo ni mai a. Min chhandam lovin a thi ti mau mai ni. Keini chuan min chhandamtu ni. Cross-ah min chhandam kan tih lai khan. Rinna in keini chuan min chhandam tih kha kan ring ta. Anni chuan an ring ve lo a ni awm e. Amaherawhchu anṭam chi te tak te pawh thing lian ang reng taka lo to sang thei a nih ang chiahin kan rinna pawh hi a ṭhan chhunzawm zel a ṭul. Anṭam chi kan han tuh a, lo to a, a lo ṭhang lian a. Hei, vate deuh te phei chu an fu fo a ni chauh, anṭam kungah hian maw. Sava te pawh an fu a tih kha. Tin, hei ṭam thing kan tih te pawh lian thei viau mai tur u. Awle, pawh ni se, kal zel ang. Rinna chu kan nei chhunzawm zel tur a ni. Anṭam chi kan theh a lo ṭhang lian ang khan kan rinna hi a ṭhang tur a ni, a ti a nih chu. Pathianin amah nena inzawmna ṭha tak kan neih theih nan kan chan tawk tur ang zel theuh rinna min pe vek tih hi kan hre reng tur a ni. Pathianin rinna hi kan chan tawk tur angin min pe a ti a nih chu. Chu chu kan chan tawk tur kan la chang famkim lo mai thei. Efesi bung 2 chang 8-ah chuanin rinna avanga khawngaih chhandam an ni a. Pathian thil thlawn pek a ni. Rinna avanga khawngaih chhandam kan ni. Isua Krista Calvary Cross-a thi kha min chhandam tura thi ni pawh kha kan va rin chuan chhandam kan ni dawn. Min chhandam hman lo reng a thi, vana chho daih lo kan tih si chuan enge kan rin chu ṭulna le? Isua kan rin kha nge ṭangkaina ta ang? A hautak viau mai tur u. Pathian thil thlawn pek a ni a, a thlawna kan nei a ni chhandamna hi. Chu chu kan va rin a ngai. Aw ka thlarau, chu tlangah chuan chhun zanin va leng fo la. I Lalpa Cross leh rawm chu nungin i va hmu ang a. Chu ngei chuan Calvary tlang chanchin a lo hril ang che, a ti a ni. Rinna in, engtin nge tih kha siamtu in rinna thla zar ila, Calvary mual lam va fang ila, ka Lal thihna hmunah chuanin, tah chuan a lang chhandamtu nakah. Ka Lal thihna hmunah a tih lawm siamtu chuan. Min chhandam hman lo a thi lo tih ang zia zang kha chu Dawt mai mai ni hmel khawp mai. Awle, chhandamna hi a thlawn a ni a, rinna kan dawn thei ni, kan nei thei ni. Rinna hi hmuh theih leh khawih theih thil ni lovin, rinna chu va hmuh theih lova khawih theih bawk lo. Mihring ten kan thinlunga Thlarau Thianghlimin hna a rawn thawh kan lo chan letna zawk a ni a. Pathian chu khawngaihna nena hma la ṭhintu a ni a. Kan nuna hna a rawn thawh kan phalsak a nih phawt chuan Thlarau Thianghlim hmangin a hnenah min hruai ṭhin. Rinna avanga chhandam kan ni a, chu chu Isua thihna zarah kan dawn Pathian khawngaihna kan lo chan letna a ni. Tin, a khawngaihna zarah Pathian kan rin avangin chhandam kan lo ni ta bawk a. Hemi chungchang hi amah nen inzawmna nghet kan neih theih nan kan hriatthiam mai bakah kan pawm ngei pawh a ṭul a ni. Chhandamna, min tlantu Isua Krista kha Thlarau Thianghlim zarah kan rinnain kan va pawh ang a. Chu chu, chu chhandamna chu kan lo nei thei dawn a ni, a ti. Jeremia ziakah khan bung 31 chang 3-ah, "Hmangaih tawp lovin ka hmangaih che a, lainat tawp lovin ka lainat che a ni, ka hruai kir leh ang che, ka tidam ang che," a ti naw mi kha. Pawimawh hle mai. Chu rinna chu chhandamna kan va chan theihna a ni a. A dawtah chuan rinna hi hriatna a ni lo tih kan hre reng tur a ni. Mi ṭhenkhat chuan an hman theih reng leh an hman ngei tur pawh ni bawk rinna hi an hmang ṭangkai lo va. Rinna chauhin a pek theih hriatna chu an lo sakuh sel nghah ve ngawt ngawt mai ṭhin. Hriatna hi chu rinna a ni lo va, rinna chu kan hman tur, kan nunpui tur niin, rilrua hlimna leh malsawmna erawh Pathianin min pek a ni thung, a ti. A pawimawh hle mai. Rinna hi hriatna a ni lo a, kan hriat reng tur, rinna hi hriatna a ni lo tih kan hre reng tur a ni a. Mi ṭhenkhat chuan an hman theih reng leh an hman ngei tur ni bawk si rinna hi an hmang ṭangkai lo. Rinna kha kan hmang ṭangkai turin tam tak chuan an hmang ṭangkai lo tih a ni chu. Thuziak hmasa phek 60-na John leh Ellen G. White-in a lo ziak a. Mi ṭhenkhat chuan Pathian nena inhnaih nia an inhriat loh vang emaw, Kristian an nih ang taka an tih tur an tih tawk loh nia inhriat avang ten rinna nei lo nia an lo inngai mai thei tih a ni. Kristian kan nih anga kan tih tur Pathian dan zawma thupek pakhatna aṭanga 10 thleng zawm ṭul zia te hrethiam si lo tan chuanin rinna hi hriatthiam a har viau dawn a ni. Pathian thupek 10 kan hria a, a ni sarih ni chawlh ni telin kan zawm vek tur a ni. Amaherawhchu rinna hi thil a kal tluan lai chauh ni lovin, thil a kal tluan lai chauh, kan dinhmun a ṭhat lai chauh ni lovin, harsatna kan tawh lai, buaina ten min rawn chim lai leh kan nuna thil lo thleng te hi engvanga lo thleng nge tih pawh kan hriatthiam loh lai pawha Pathian rin tlatna leh amah rinna nghah ngam miahna a ni. A ti chu rinna sawifiahna atan chuan Pathiana va nghah ngamna. Harsatna kan tawh lai, mangana kan tawh lai, buaina kan tawh lai khan kan rinna kha engtin nge awm? A nih leh mahni chauha kan awmna kan rinna engtin nge awm ṭhin? Ngatin nge Vairengte pel lo Kristian kan tih fo mai? Mizoramah chuan biakin ṭha pui pui kan nei a, hei, tunlai hian YouTube-ah biakin ṭha top 10 an rawn ti lang a. Pakhatna chu Solomon Temple a ni. A dang kha chu ka sawi tawh lo vang a. Biakin ṭha pui pui awm a, a rawn ziaktu chuan kan biakin hian Pathian thlarau cheng ngem le, Isua rawn cheng ve ngem le, a ti a ni. Kan biakin ṭha pui pui a Isua cheng ngem tih zawhna rawn zawt tlat mai a. Cheng tak maw, cheng lo tak maw le. A biakin ropuina aṭanga teh dawn chuan rawn cheng awm tak a ni a. Mahse, ropuina aṭangin a rawn teh ve ngem chu ka hre lo va. Kan harsat mangan buai lai tak, kan inkhawm lai ni lo, kan biakin ṭha pui pui ni lo, Vairengte kan han pel ta a. Tunah chuan rel a kal tawh vangin Hortoki pel, Bairabi pel i ti tak aw. Bairabi kan han pel ta a. Bairabi kan han pel a, Assam State kan han lut a. Guwahati kan thleng thla a. Eng nge lo awm ta kan tih chuan bar lo awm ta a, wine shop a lo awm a. Ta chu kan Kristianna kan dah ṭha ta ṭhin a. Kohhran pawla kal pawh kan lo rui fo mai a ni. Kan upa kan a ti alawm. Sialsuk a mi lo nei mi ni a. Chhimphei lo nei mi leh khang huan nei ṭha ho kha min hruai a ti, agriculture ho in a ti ta in ka hria. Horti nge eng zo eng emaw tak hian an hruai a. Burma rama Rih Dil kan thleng ta ti alawm. Hma chuan kawng lakah Pathian thu te kan sawi a. Isua min tlanna te, Pathian chawimawina lampang te, Pathian fakna te kan sawi a, kan tui em em a. Rih Dil kan thleng ta a, Burma ram foreign kan dai a. A sen chi lo intlar dul mai a. Ka lama Pathian thu sawi tui tak tak khan a, hei hi lawm ka duh, an ti an lei ta sup sup mai a ti. Min hruaitu SDO chuan mak a ti em em mai a, aw, Pathian thu sawi zo chauh lawm ni le, ti a. Vairengte pel lo Kristianna i dah ṭha ila, kan rinna hi Vairengte pelin, Champhai pelin, aw, Burma ramah pawh, Korea ramah pawh ni rawh se, khawvel khawi hmun tah pawh ni rawh se, kan rinna kha ho i vawng nung zel ang u. Kristian lo te hnenah pawh i vawng nung ang u, a ti a ni. Rinna siamtu leh tifamkimtu tan chuan, tifamkimtu lam chu enin a ti a, kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin Hebrai bung 12-a. Chak takin awm ula, inthlahdah suh u. In thiltih man chu in hmu dawn a ni. Chronicle pahnihna khan bung 15 chang 7 kan hmu a. Isuan Isuan thiam lo min chantir lo va, thiam min chantir zawk, rin avanga thiam chang kan ni tih te. I rilru hi, i rinna hi chhandam ni phahna a ni a, kal zel rawh, a ti a ni. Kan rinna hi chhandam ni phahna a ni. Chuvang chuan tuna kan zirlai chuan rinna hi a sawi pawimawh em em a, chhandam ni phah nan rinna pawimawh a ni. Pathian chu kan hmu thei lo. Mahse, kan ring a awm tih kan ring a, min siamtu ni tih kan ring a, amah kan pawm chuan chhandam kan ni dawn a ni. Vawiin Thawhlehni hun hman nuam vek u le.